Хугыш йылдарының төрле мәле, гел яңырта төрле яраны. Шул осырда мәңге онытылмас Салават Юлаевты каранык. Без каранык бүттүн авыл халкы, берсе көлүп, берсе кайгырып, дөньялагы иң шәп ат булдымы Салаваттың менгән айгыры. Без каранык истәребез китеп, батырлыгын күреп батырдың. Белмәйник әле шул батырды ла бер бухайыр тотып хатырын. Күп нәмәне белмәйник әле. Белмәй ине әҙәм балаһы. Мең мәртәбә күреп ах итәһең, мең мәртәбә хайран ҡалаһың. Белмәй инек әле ошо артист беҙҙең алға мең ҡат сығырҙы. Ленин, Сталинды, Ателланы сәхнәләрҙә ҡойоп ҡуйырҙы. Улар ғынамы һуң тағы шаҡ ҡатырҙы күпме тамаша. Шундай сағыу уйнауҙарҙы күреп, күпме залдың күҙе ҡамаша. Иҫтә һуңғы ҡабат ул Сибайға Айгөл иле менән килгәйне. Мәңгелеккә икәнен дә уның әйтерһең дә алдан белгәйне. Сибайҙа бит данлы театрға ҙур исемен һорап ҡуштылар. Ул тыуҙырған онотолмаҫ осор күпме алыр әле ҡуштылар. Оло ижадында ҡаҙаныштар ғүмер баҡый иҫкә алырлыҡ. Ҙур исеме быуат хәтерендә мәңгелеккә тороп ҡалырлыҡ. Сәхнә арыҫланы тигән һүҙҙәр йыш һөйләнде уның хаҡында. Һәр саҡ хаҡлыҡ тиеп яныусыны йөрәгендә һаҡлар халҡым да. Тормошо ла, ижады ла уның үҙе мәңге ҡалыр бер осор. Үткәндәрҙә, бөгөнгөлә йәшәй, киләсәккә китә бер осор. Ул йәшәне мәғәнәһен белеп, сәхнәләрҙә минут сәғәттең. Арыҫланы ғына булып түгел, Салауаты булып сәнғәттең.